السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد olemekezeka mu Allah subhanahu wa ta'ala kulikonse kumumuli timyamika Allah tabaraka wa ta'ala na malenga ndi kumfunira zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam akubanja kwake maswahaba wake kumaso onse amene kusatila sunna zake kufikira siku la kiyama. Timpembe Allah tabaraka wa ta'ala likafika siku la kiyama akati kumanise ndiwo kondedwa watu mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Ndiye timakala tikukambirana kunena kuti umoyo wa ziko la pansi wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Umoyo wa ziko la pansi ndi temporary, maudindo, chuma, ana, mabanja zimene tili nazo. Allahu tabaraka wa taala akunena kuti zimene zozo ndi za nthawi yochepa. Wama indakum yanfadu wama inda Allahi baqin. Zimene Allah subhanahu wa ta'ala wakupasani wama indakum yanfadu. Zimene Allah wakupasani zonsezo zimata zimachoka. Koma wama inda Allahi baqin, zimene Allah tabaraka wa ta'ala wasunga, zimene Allah subhanahu wa ta'ala ali nazo, zimene zo zampaka na siku la kiyama, zampaka kalekale zosata. Mukuyambula kwa Mungu subhanahu wa ta'ala akufotokoza bismillahir rahmanir rahim kunena kuti kalla idha balaghatit taraqi wa qila man raqa. Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti aisi choncho komankhani yoenda kuti anthu amene wazindikire idha balaghatit taraqi ndi pamene umoyo wa munthu watosedwa kuthupi lake lonse ndi kufika pa taraqi. Taraqi ndiye kuti kolimbo limenelo. Pamene umoyo wa munthu watosedwa kumiyendo, pamene umoyo wa munthu watosedwa kuthupi lake lonse kumanja kaya pa chesti, Allah wauskoka mpaka na kuufikisa pa khosi, pamenepo basa kuti pamanenedwa mawu kunena kuti waqila man raqo. Zimanenedwa kwa munthu amene akumwalira uja kuti sopano lero lino pamene umoyo wako uli pa khosipo ndi ndani amene angautenge umoyo umenewo ndi kuubwerezaso kumiyendo kuti ubwerere. Pamene pa Allah subhanahu wa ta'ala kutichenjeza ino ndino lemekezeka mu Allah kuti tikamakhala timope Allah subhanahu wa ta'ala chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amene adatilenga. Allah subhanahu wa ta'ala kutilenga anatilenga cholinga. Allah subhanahu wa ta'ala watilenga kuti timpembeze, tikampembeza akatika kujanna. Allah subhanahu wa ta'ala watilenga kuti timumvere, timugonjere, tikamugonjera akatika kujanna. Allah watilenga kumanga tinga mkanida Allah subhanahu wa ta'ala kukala anthu osatira zochita makafiri, kukala anthu omnyoza Allah ndi mtumiki wake Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallama. Pamene podesti zapeza wina otithandiza kungopatula kunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala akatika kumoto. Mulungu subhanahu wa ta'ala kunena kuti no umoyo ukafika pa khosi waqila man raqo. Zimanenedwa kunena kuti ndi ndani dokotala amene lero lino anga kuthandize kuti umoyo umenewo uchoke pa khosi ubwerere kumene wachokera kuthupi lonse. Ukhale ngati kale mwina kusewera mpira, kuonera TV, kupanga macheza amene umacheza, kucheza ndi family, zithekaso pamenepo. وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. ما هو منه كما آية منه من ما يفون إلى ربك يومئذ المساق. بس أقول الله كموسى كفولو wake kapena kuti kulimawa bina manenedwa kumuza mtu amene akumwalira kunena kuti ila rabbika yawma'idhin almasaq. Siku limene likafika ndi siku limene munthu umatosedwa mu moyo wa ziko la pansi ndi kubwezedwa kwa Allah tabaraka wa taala. Ndilofunika kuliopa siku limene aya yomaliza kufika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam temanena tawi zonse kuna kuti Allah subhanahu wa ta'ala adanena kuti wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Muliope siku limene muzabwelera kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, kusia mafamily, kusia mabusiness, kusia tuma tosiyana, kusia mafrendi, kubwelera kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Nakala tikuona anthu amene anakhala kukopeka ndi anzawo kunyengeka kumuyiwala Allah tabaraka wa ta'ala. Koma ukaone siku limene akuyikidwa m'manda ndi ndani amene amasala pambuyo pona kuti wachayikidwa onse mafrendi amabwelera, mabusiness, chuma chimabwelera, kusiya weka pamaso pa Allah subhanahu
wa ta'ala. Tumpende Allah tabaraka wa ta'ala atupangilie tisoni siku mbele ikafika lugha ya kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Tumpende Allah tabaraka wa ta'ala tupase tawfiki yote kumpembeza ndio kupanga zile wala mula kumaso kutali kila zile waleka. Amin. Wa sallallahu ta'ala ala khair khalqihi Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.